pen no. Arbai pen di. Dak hini minute lang no. Duma na hang do. Duma na chang do. Anke nangli ke. Atum long. Neke pok pachukor ya la. Neke hai bai ta na si na panu. Hapu pamtap. Habit na si panu. Neke. Suna chitevar pen neke. Tovar bahar ring pathek dong no. Pon dia neke na hok ta chicharge dia le hem. Idi so ita yo da. Thek dong dia le. Duma na chang atum hani. So duma ta pu pilok ko ya li ali lo hin nun e ko. Amonit ali lo nun e ko lo, ko si kore lo to dam du. Anke amonit ke latum ke parok ma arleng lo? Arleng. Arleng di. Chini monit ma chini monit? Chini ni arji theklong de. Arji theklong le. Ma abang theklong le. Abang theklong. Achoi piri kilo. Choi piri ka kilo. Kela kedun cheng ke inung pen bang le nang doi het. Nang doi pon re. Son thang lo di. Ya le. Kenda pen dunji lo, hala an bang e. Tovar pi si nang pathek lo, pen lo chini ni pi ni ke. Tovar ta the-o ma, pan da ha, pan ta the-o ma. Ha? Atovar the-o ma. Atovar the-o. Anke laso tovar, nangli ajo pherlo ke son lo ta ajo kedo ke. Ajo ta ingting ti de ya ke. Ajo ta ingting ti lo. Ke-ang ver jal. Bo, ni lok kling ya lo la solar ro bar kilo ya. Ya lok kling. Dam re, dam re lo. Sang se pin ma dam re. Alom lom lom se. Ita la. Alom ba la kangning le te ko na kangthur pon no. Pon. Thang thang pinchong pinchong se. Oh, long hi ar ko. Nang tang parai ka long dang, ju anang su. So long kru ju bang long thu nang na long. Mute laso long krang long nang hap na. Har long so ni. Chu krang kli ni le dai. Te ko puson te ko vang ko la un lo. Ami thang ko sina lai thu ya. La oso aphan kiru niyom ya le. Ke na adong ko. An thap thop je. Non ya le. Te nangli la Langlokso nge pali thu long ke koson lo de. Langlokso pali long ke be sora havar. Havar si. Amen du parai Langpi parai. Ada na pato dam lu ne vel. Oh. Ta pi alang ta kehat ta kong kedong di. La lang la besor la Langpi tho besor. Oh. Arong parai hedi. Na lang ke tang nang toi dok dok lo na pla. Pi along. Toi dok dok. Anke mat halangso soleng phil po yalo bana. Langlokso ta mane pu terap pung bor pung kevang ya tovar si chipi no pu ta. Ma pudam thuju bana. Pudam thuju. Nangdun pon ma ke pon ta. Amonit theklong ma theklongle? Amonit banghini. Theklong pon bo? Theklong pon bom ya. Nangdun pon. Ante koson lo laso amonit atum ke thangta nang lam ke ave ma nangningje je thangta pupe. Lam na pupe. La lang tang parai long bang ithi ru ta. La long ni mute long dan lo na tham lok lo. Ako lang na du. Na pathek long padok ni misu di. Long misu di lo dal bi le. Dal pabi lo. Ya, dam the the ako do lo. Apor long ko. Ning ring cho da huan ba ke lang ring lo. Cho piri ba ju ni. Palong, palong ta mesen. Oh, na pathek lo palong mesen ja. Lang thak pina lo bo. Lang thak pina lo, lang sum long pina lo. Palong lo ni ba. Palong lo. Phi bang ke na ning la Arnam ardom mare tu. Ahut ahut lo de Arnam ardom ul ke. Do bita. Sablong pi alo do bita kardom ning sirap lo mate. Polo. Long, nangli fasting chen u thu o nang punon. Long, so, than lo. Nang ke evangelist lo. Kalang evangelist klem bo. Nang ko. Neli long alo pu ka arjulo, hem lang lo pu se do tang ko. Aphi long the, asap along na PR the no long ka net de ko. PR center along tin. Ambai kardom, pi Akola patient atum iya he. Nangkardom pi chirap lo, Arnam nangjinso lo. Jinso na anu thudet lo. Arnam si ba. Hala Loksole rong nangdundelo ba, nangdundelo ba. Ta ka dula. Nolar kedo ta, ta pinan dula nangdo philo, dak nangjong dam sor la. Nolar kelut ahut he. Oh. Hem ke humri dam bo ante nang ke. Oh, hem si humri dam. Hindu hem ne, Christian hem ne? Hindu hem. Oh. Chini pinlo bo dak ta nang ke. Ahem ta. Ahem ke chinine sita. Pu atum angjir ahem si puri dam. Oh, don jepom tu chi. Don jepom chi. Ti hem mana. Nangli ral dak ajak ding thang na cholongle pin bo ante. Ni thom kenai ke soda tovar se. Le, cho ham ba ke. Ne la Kurbar, arni sambang, bohom bihai, aki bai theni, cholo. Ko Biri Gosa, ni thom ti cholo. Biri Gosa. Oh. Si chu, Biri Gosa le si chu ni ulo ma. Chinine le. La he, ha to na pilo ma. Oh. Hadak theklong lo. Koson ni yong ni. Pachudet le la. Chu un-e sose det lo, ya lo bo. Sose. Ri si chi theklong ma, ma habit ajo. Habit ajo bang akem ma.